Karbi Anglong arlo monsam lapen kachingthur amen pen kedamtang apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang doctorate nangmansi amen chengji aphrang along doctor pu chetokpon longlo. Lapuson kevan thek abangke Karbi Anglong arat aphan lapen longri aphan isi nongmesi vanpilo. Bonta lang-iktha bangso visual. We want justice! We want justice! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! Langdamlo pulote detpi arlo pen danglok Assam State lapen KAAC along BJP rat chari asong atum nangcharidet pen abangke longri arlo kahuri sai kachesong hangjo hanghai pen anparke ajat ason ta kethekdam long amatsi ave. Ahok Karbi Anglong arlo BJP rat chari asong nangcharidet pen abangke kangkir kanghap abangke avelo tema. Bonta kangkir kanghap avedetlo pulote monsam kethirlo lapu kali. Athe BJP sorkar ahin pen kheiso jasemet inglong aso aphan kaike amat keberthip ajok Karbi Anglong arlo abangke kaike amat ta kachesong hangjo hanghaisi nangdokoklo. We want justice! We want justice! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! Langdamlo pulote Karbi Anglong arlo abangke KAAC along kechari setame MP, MLA pen danglok CEM, EM lapen MAC atum ta Karbi akhei atumsi ke-onglo. Bonta Karbi Anglong arlo amatsi Karbi akhei atum aphan kejokvan ave. Mantune ke methang adim along amatsi keche kebe akhei atum along ereng ihu kesodun nang pen danglok. Mantune ke Karbi aphan boreng anghoi pen kangthan lapen mantune ke Karbi alongle kithi pen ajok kachesong nang ajok Karbi akhei atum abangke kachesong nanglok pensi kejuthuji anpinsi nangdokoklo. Go back, go back. Assam government go back. Go back, go back. Assam government akthu. Akthu, akthu. Assam government akthu. Akthu, akthu. Himanta Biswa Sarma go back. Lasonsi Karbi Langpi Hydroelectric Project pen bang 39 security guard achokamar atum aphan voreng avarsai kangthanlap aputhak Lengeri APDCL office athengno KSA atum kachesong nipli plengdet aphi anta thangnat kelangdam amatsi ave. Laso ajok kachesong nipli an kepleng abangke kachesong ahir nangtang ongsi thekponlonglo. Kaushik Doley, go back! Go back! Go back! Pramod Chandra Bora, go back! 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 Local MLA do, MLA do, local MAC do, MP do, CEM do, Karbi Lapu voreng avarsai kangthanponvek ahem asor atum pen setame alanglitum lapu-an arni chesongdet pen non an setame mesen abirta kelongledet aputhak alanglitum kecholongle kejunlongle lapen asomar atum aphan pusetame school charlidunlongle pen arni arni kachesong alongsi pangting pathe-ang nanglo. Bonta thangnat kelangdun ave lapen Karbi akesung aputhak KAAC atum setame kelangdun pri kavedet ajok kachesong atum ahin pen ningduk chepaklangpon rinti. Nelitum chiklo jon angbong chesongle ta thang abirta keme longle. Non chiklo jon par-en, pini arni pini pho par-enlo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem asor pen kedang long nelitum an ko-an ne kesung. Neli sopo akleng bai non anta. School dun longle lang non school khuli anta api apu ayan si thon konglo. Thondun bang mate lo neli ta koson lo kethon thek thon non ason ke kopulo kepacharli thek ana. Kepacharli jat ta kalilo kecholongle kejunlongle pen kedang nok ke ko-an nelitum kesung. Nanglitum aphan lapu-an arni. Neli hem asor pen nelitum ne chetik long te neli ning itu ko-an lo ne non ta. Pini arni anta anta. Kete kete num ta mix te lo he lo ne kopilo ne non an pin ta pini arni anta non ana. Thang abirta ave kopi apotlo ma. News report, KTV News.